Ekipa konjunta kontinua halo eviksaun ba uma sanulu-resin iha Vila Antiga, Baucau. Ekipa konjunta kompostu husi Autoridade Munisípiu Baucau, hamutuk ho F-FDTL no PNTL, kontinua halo eviksaun ba uma sanulu-resin no edifísiu BTLP rua iha Vila Antiga, Baucau, ne'ebé komunidade okupa. Xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, ekipa kontinua sobu barraka no hariis-fatin ne'ebé komunidade halo iha bee-dalan leten, tanba halo bee fo'er ne'ebé komunidade balun konsumu ba nesesidade loroloron. Ohin ita mai halo eviksaun ba uma sanulu-resin ne'ebé mak okupa espasu públiku, inklui mós bee-dalan sira ne'ebé mak iha, i komunidade sira barak lubuk ida mak harii fila fali sintina no hariis-fatin dapur ba iha bee-dalan ne'ebé mak ita bandu para atu labele halo. Ba sira kontinua ulun to'os sira tau, i ohin ita uza eksa, uza forsa para tenke sobu sai hotu. Iha sintina lubuk ida maka bee-dalan ne'e. I durante tinan naruk nia laran ne'e, komunidade hira maka hetan sofrimentu ba ida-ne'e. Maibé barraka sira ne'ebé mak sira halo fila fali iha sorin-sorin, maka okupa espasu públiku, no okupa fali bee-dalan sira leten, sobu sai hotu. Ne'e la iha ganti rugi. Ba hirak ne'ebé komunidade sira ne'ebé mak seidauk rona karik liuhusi média ida-ne'e, apela ba sira hotu. Buat ne'ebé espasu públiku, espasu públiku. Buat ne'ebé mak, por ezemplu, hanesan bee-dalan sira ne'ebé mak ita komunidade sira uza ba konsumu públiku, ne'e konsumu públiku. Labele ba halo fila fali sintina hariis-fatin iha leten. Ne'e la loos. Aleixo Ximenes sente triste tanba autoridade sobu nia uma permanente, maibé la iha indemnizasaun ruma. Ha'u-nia uma ne'e uma permanente. Ha'u halo tinan 12 liubá, ha'u halo uma permanente ida, ne'ebé ohin sira sobu hotu, ha'u hanesan, ha'u husi parte ser nu'udar sidadaun, ha'u apoiu programa governu nian. Mas nu'udar katuas ida hanesan ha'u, ne'ebé la iha posibilidade ona atu bele hadi'a halo tan uma ruma, ne'ebé ha'u sente laran susar tebes tanba governu sobu ha'u-nia uma permanente ida i labele fornese buat ruma ba ha'u, ne'e mak ha'u sente hanesan ha'u laran susar tebes. Parte ekipa konjunta fó toleránsia loron haat ba okupante sira, voluntariamente sobu mesak barraka ne'ebé mak halo iha espasu públiku no bee-dalan leten. Liu loron haat mak komunidade la sobu, ekipa sei sobu barraka sira-ne'e. Feliciano Venâncio Belo, GMN.